Jubuhu, hem dore thila lak hong juidam rong nang ma. Dati, seta konatlo ke juidampo. Ha chirim kengtong apam along bang BJP atum meeting do hoti ko meeting arjudun rong na. Ye ko jangjan ye tare ma meeting le. Lahai meeting le lam phaltu ni ye re titi ko ning siksak me. Lam phaltu aphan si kedun nangpo tiko jubuhu. Dak hem dore thila lak hadak ingnek dun choi longpo. Ente dun ke dun juipo. Seta kedam ke bang aphan motor jangthu e malo thaipo ke. Ai jubuhu nang latong matha ma. Jindabad, jindabad pu dun nang pharo phobak si hang ne. Mo jelo, da, pongjong ta hang pong rai nang da. Da, pader nang nilo. Mo ani kangsan chepang kom chenji aphan ne long un chom ta chok ti ho mepik alam lo. To, jangja, pongjong han hang to. Woi, pongjong, pongjong, hong anchon ta ho. Woi, ko pongjong. Woi, pilo hang pangtar kang dun ke. Hang pangtar kalilo, juidam nangpo lo, arum nang suno ho. Woi, ko marli nangdunde, nangtum along ke nangdunde, nangdunde. Pia palo ma ko pongjong lang se cheso oi ke ho. Hei ko, nangtum ke juidam nang da bo pone aphan nangpakhoros re titi ne si tangka ik re titi. Pini ke sekai sita igelo tiko, tangka khoros nang nelo na. Apar si malom to nang lason lo ko nang epu, paduki thunang ere ke pharo krepho. Bai ko halaso ke bai heno dak mati ko. Da, pini ke khoros nang nelo, da, juidam nang bang o. Oi ko, dunde, dunde, nangtum ke nangpachar samset titi. Char samset selo tiko, pini ke ne si tangka khoros ho, ne party nang khowai po pini ke. Eh, lason ma. Jahuti amni ta konat to kave thude lang ne ho. Da ho juidam-i pute dam nang ho ne ke karar si dolo. Pini ke ne khoros ho ma kachethap char pik se. Koson ko marli, leder o lang ma ho. Le da pu tiko tong are ma ho monit de. Kali ko jangja, lelo ma lele lang ma ke chinine ingkon ta ho. Dhei ko minute pho ta avelang bo itum ke bang. Koson si la-an ke le tong are po. Dei sele. Tang ho re titi ko pongjong nang he. Asap sebak ke ning chepaningding po hormu bang bi thak ko. Thek sedelo tiko. Amonit si ingthak rik chotlo ya ma tiko. Ingthak rik ante lake dam boi motor along pen chon phir achepaso dak si palo ma ko. Kangthak rik ne det bo. Choklo nang nek choi ri hala motor lebek lebek. Nang si soi bok li. Polo ko pasang ko. Jangthu ik detlo bon ko marli. Sun nanti no to. Ai ko marli koson motor ke van rong lo ma. Ko marli jangthu ik detlo koson nang ke ledun po ho. Nang long tangka do bo, jangthu thai no. Malo ma ko tangka do pu nai than ke ini ni chole. Ha? Anta pamu ke nang ke, ne pini khoros po pu bon ta. Thai ke ne le nasi khoros lang ma, ne ke kar ma nang dele jangthu ke nangtum lo thai nang pu. La jubuhu pathai nang yo. Ne long ke sekai sita chikun lok le de ko marli. Dan lo ko marli koson long ke tume hem chedam lang ke ho. Ne son dang matha pu. To, me par lo ko matha no. Non ako mobile lem rong pu ne. Wow, idea. Koson, motor jangthu ke thai han tangka long lo. Long po, kolo nang mobile nang bitha. Kolo ho. Pi han po nang ne mobile ke. Kam dolo tiko nang pili nang pina ho. iPhone ko de ador so pahai nori. Pahai nori tiko. Nangtum pahai nori dane hong kok de. Oi to jangja, paprap jino de yas ta. Non ke bang lo. 3 hours later. 58, 59, 60. Wah, jangja konat tangka si nang ke van chom lo ko. Dolo tiko motor jangthu thai phan lo. Da. Ho, nang pharman lo ko pongjong lake. Ne pharman, konat poisa lo. Nang mobile bang phan jordam det lo. 20000 ke motor jangthu thai lo la 60,000 ke nang pharman lo. Ha? Ne iPhone jordam det. Da, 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 cholo da hang re nang nilo. Lahai ke mo nam bom lam po lahai mobile ko. Da, gari lo chamo. Ih, tiko amonit ta over ye kare. Oh, paiya. Don atum, nanglitum la ilitum asar aphan le pahai noi. Ilitum asar ke la-an sose Karbi Anglong aphan development vanpo de. Pahai noi. Ilitum asar kosonsi development kevanji nanglitum chini ma chinine? Chinine sir. Ne nangthanpo. La ilitum asar ke Assam Chief Minister pen jirpo mepiklo. O kalang ma sir. La-an chot ta kalilang, sar atum ke korte te ason thotlo. Ilitum a-CEM sir pen Assam a-Chief Minister sir. Latum banghini ke jirpo ke methu ong korte te ason thotlo lasi. Lasi Assam a-Chief Minister aphan ta Himanta Ronghang pule hangre seta thangthelo. Lapen ke ilitum kachinghon nei CEM sir aphan ta Tuliram Sharma pule hangde seta thang akaheno ta avelo. Kopi a-er lo ko jangja lake ne tap re ke. Unti ko jubuhu kopi er chonghoi ne amen akurlar labang ke. Lasi ilitum Karbi Anglong ke la-an sose develop lang de don atum. Ne hi ke. Lahai a-development ke komatlo kevanji, ilitum akehai Doctor Jayanta Rongpi che CEM sir helo. Jangja jubuhu. Er meeting nai dun rong lo ko dam nang ho ning siksak lap o. Ahok dolo ko marli, dam nang phaltu lo. Amen akurlar lapi a-meeting le ko. Unti ko marli, CEM sir aphan ta bang Doctor Jayanta Rongpi pu thu rong ke bang ke. Lasi ne ke pulo, ladak ke dodun ni phuji pahai no dun nang nelo, dam nang da. Er meeting lo ko marli dun thu bilo di. Unti ko phaltu ma di ko. Anghuk bang le ling ninjir e ko monit ta. He, Tuliram pen Himanta anta bang korte te pinchong dera pake ko pulo. He, Tuliram Sharma pen Himanta Ronghang ta ho. Bang ke Himanta ke Karbi Anglong akhina kang Syria phan lok tangte si. Jirpo mepi korte te ason thotlo ta ho. Ning kang are lo ko marli. Padap pen laso meeting dundedet nangji pulo itum. Ahok lo jibu, laso meeting itum pen ke loss hektik lo ko itum. Ne loss nai lo ko marli anta. Ne mobile ta nangbondok pidet thulang le nangtum ke. Thang thile tiko Pongjong, jirpo angbong ke lahai dolo. Ne posi nephan nangtheng lam bo ningve ke. Ai ko Pongjong nang kopi chong si la-an tension ing mati ko. Tension sete ke kanang pole ka. Mo ne po nang etheng ne ke chechak un bom dolo ke yo. Bai ko Pongjong, mo nangpo nangtheng de nang ta ningje dunoi mati ko. Nang sarmar amonit ta akorjang chingki pik de, nephan nangthan pi detji punoi mati ko. Anpar ke nangpo ta nangchuvut phuai helo nangphan. Phaltu phaltu idea an ke nangthan un lam ko marli. Non ateng nangtum pen jui rap bom de ne ke. Ne po hem pen nangkephlung si. Hem property ta longdunde, jat ta longdunde si. Char samset po.